Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. DPP oye! Koma ku DPP ndi chipani chimene china chiliyonse ndi chabwino. Azimayi akafuna kupeka nyimbo ya DPP amapeka nyimbo zabwino. Ndiye taikani nyimbo imodzi chamati abecha loya anthu alavawa angongola miyendo sili pa maliro yayi tili pa nsonkhano kukonzekera kumazosangalala kuti MCP yapita boma la Zulo zeri ndangani amene safuna MCP chala mwamba tuliwe adite taikani nyimbo ya becha loya maji yangu abecha loya. Mamona zimayi wata na ima rafu. Ndinapanga dala uri muone kuti amadziwa kuvina. Amadziwa kuvina. Choyamba ndimafuna ndithokoze running medatu. Kuno ndikunchinji kwa kamwendo. Monga nenera district governor komanso deputy RG akapute. Kuno mwalandiridwa kwambiri. Monga mukuona kuti mpaka kumadzi akulutsira ni njovu chipembere ndi zili zake zidabwera apa zimene zaone makamerawa zidabwera uku zibwere uku palikabwalo apa zibwere apa Sama dela kuliwa ndojewa. Professor ndojewa ready. Professor ndojewa. Wakalomai waso ndojewa so bali kumakamphanda hapo. Wewe balisabikira maliro ngati. Dosefe timatakuwedza. Ndeni nawedza ndovuizi kuladziwa lefisi mawedza so ndifa kumbati. DPP wewe. Amena simu kuna ndifowedza. Ndifandi banga zile banga sija. Dagole. Choyamba nithokoze. Kuno kwa kamwendo. Tabwera kuno kunchinji. Fast news start follow. Ndafuna kuti ndikugulitseni komanso kutsakuonetsani Dr. Jenny Asa
monga Profesa Arthur Bila Mutharika anasankhana ndi Nyimeti amene atokocheni ansa ali apa ngati wachiwiri wawo kwa Profesa Arthur Bila Mutharika amene pa 6 Septemba pano wiki ya mawayi masiku 5 atsalapo akukhalanso Vice President wa dziko lino. Kodi kuno kumchinji tokocheni ansa ndi Profesa Arthur Bila Mutharika mwalandira amene mwalandira Profesa Arthur Bila Mutharika komanso tokocheni ansa chala mwamba zonadi amayi kuno akulandirani pamodzi ndi Profesa Arthur Bila Mutharika. Akuluakulu atsani masiku 5 kuti tivoteni adanama padzana paja kunena kuti fertilizer mudzagula 4,000 ndi kanthu. Mukukumbukira kanthuko tusankanena iyayi adati 4,000 ndi kanthu kusonyeza kuti anthu achankanama. Lero akubwera akuti fertilizer uja akutsitsa kuchoka pa 150,000 kwacha kubweza pa 90,000 kwacha. Ndishani nanga ndine kodi amayi anthu akumchinji kuno atopa chifukwa cha chilichonse chachakwera safuna kumva iyayi. Tilibiwe ndimafani ngonaso pang'ono mayi wanga nena kuti nkumaona mwina akamona ma video aoneka apawa anthu akwera mgalimoto konseko adzona ngati fanyamula anthu pano. Ayi anthu awo mpalanki apo pamakhala magalimoto anthu abwera okha chifukwa cha mavuto amene akumana nawo kuno m'Malawi. Tulibiwe alipo kunyamulani amanama amamba kulemba kuti aganganyamula anthu. Ayi anthu abwera okha pano chifukwa cha mavuto. Mayi wanga anthu awa afuna amve za manifesto komanso kuti akuoneni tikupita kutali, tikafika kumchinji, tikafika kwa Mkanda, tikafika kwa Chiotcha. Tilibe nthawi chifukwa campaign akutseka Saturday. Koma ndifuna muone mayi wophunzira bwino tokocheni ansa. Tikuvana mayi wolimba mtima, mayi wachikondi. Koma amayiwa asanayimirire mama ndatutsendi awo m'Baibulo mudali mfumu Hezekiya. Mfumu Hezekiya Mulungu adatuma neneri udakamuuze kuti masiku a moyo wake atha. Ndipo adauza mfumu Hezekiya kuti Mulungu akuti masiku a moyo atha. Mfumu Hezekiya itamva inapita pakuona pa nyumba yake. Chimene apanga mfumu Hezekiya inapita pakuona nyumba ndikuyamba kupemphera, kuyamba kukumbutsa Mulungu zabwino zimene achitira anthu ake pa dziko lapansi. Ndipo adapemphera Mulungu anamva pemphero la mfumu Hezekiya. Ananena, Ambuye ndakumvani. Ambuye anayankha kunena kuti Hezekiya ndamva, ndakumbukira zabwino zimene wachitira anthu ako. Ndipo Mulungu anapereka zaka zina za moyo kwa mfumu Hezekiya chifukwa Mulungu adakumbukira zabwino zimene mfumu Hezekiya adachita. Watsala masiku 5 amene tifuna tivote. Achakwera pano mpaka kumapepesa pa radio akupepesa kuti apa mwapasa zaka zina 5. Kodi achakwera zilipo zimene angafunsire Mulungu kuti ampasese moyo wina? Kodi achakwera angafanani Hezekiya? Amene akulisha kwera ashoke chala mwamba. Achakwera chala mwamba. Tilibiwe Magozera kufura Profesa tokocheni ansa. Amene magozera kufura Profesa Arthur Bila Mutharika ndicheni ansa. Chala mwamba.
DPP wewe! Habari imelani mwankule kwa watu wa Malawi bano nizo kumwambia chala mwamba chala cha profesa chala mwamba DPP oye Profesa Arthur Peter Mutharika oye Honorable Alfred Kangata VP oye Ifetose oye Mafumu watu oye zikomo ulemu kwa VP Central Honorable Kangata ndi wonse a region komanso ulemu kwa district governor ndi wonse aku district ulemu kwa oyimirira fumu azulu ndi mafumu onse. Choyamba ndikufuna ndikuthokozeni nonse kuti mmene mwabwerera pano mwaunyinji chonchi ndiye kuti ine mwandilandira ndikuti zikomo kwambiri. Komanso simunalandire ine ndekha mwalandira a Profesa Arthur Peter Mutharika ndikuti zikomo poti nthawi yathakale ine chimene ndinabwerera ndikunena kuti pa 16 tikamapita kukavota tisavote mosazindikira kuti kodi chimene tikuvoterachi tikufuna kuti tilandire chiyani. Ine ndabwera kuti ndidzagawane nanu masomphenya amene a Profesa Arthur Peter Mutharika ali nawo kuti atukule kumchinji kuno komanso osati kumchinji kokha kuno koma dziko lonse la Malawi. Masomphenya amenewa pachizungu amati manifesto. Manifesto amenewa ndi olembedwa umu, analembedwa mu chizungu, analembedwa mu chichewa, komanso analembedwa mu chitumbuka. Cholinga nchoti tonse tithe kuwerenga ndi kuzindikira kuti kodi ine ndikavotera Profesa chimene ndipezepo cholowa ndi chiyani. Komanso ngati a Profesa analemba masomphenya amenewa ndikulonjeza kuti ndidzachita izi, akadzapata kuchita inu muli ndi kuthekera konse kutenga kwauza kuti kodi munalembazi zili kuti. Mwachidule masomphenya amene tili nawo ati masomphenya okuda iyoyo yathu yonse. Timakabwere oponda mankhwala DPP oye! A Profesa Arthur Peter Mutharika oye! A Profesa ndi wokonda anthu a Malawi, ndi wokonda anthu a kumchinji, ndipo iwo amakhala ndi masomphenya, amachita zinthu za lero komanso amaona zakutsogolo, ndipo akuzindikira kuti ana anyamata ndiye atsogolera mawa, koma kuti tikhale ndi atsogolera bwino ana athu anyamata athu apite ku sukulu aphunzire. Ndi chifukwa chake manifesto ya DPP ikuti kuyambira standard 1 mpaka form 4 sukulu ndiye ulere. Ngati pali mwana mnyamata amene anasiya sukulu chifukwa chopanda school fees, kungofika Okutobala boma la DPP likuti aliyense apite ku masukulu a boma ndiye ulere. DPP oyo! Iwo takunena pangano ndi anthu amene akwaona ndi maso eti komato anzathu aja akuti akupanga ndi pangano la ana amene sanabadwe, akuti mwana akabadwa apatsa 500,000 zoona zimenezo, koma 500,000 akuti sakupatsaniso ninu makolo kuti mwana mwabereka ujangwanu nayi 500,000 adzikula
kuti utakafuse. DPP woye! Tiyeni tisatengeke ndi nkhamba kamwa zongonena zomaloto achumba amenewo timati ndiye maloto anjani atha kulota tsiku lililonse koma mwana samuona. Ndiye tiyeni pa 16 sikale tiyeni tikavote mosamala mwanzeru. Kuvota mwanzeru ndi kuvotera chitukuko. Ena akupatsidwa ma 50,000 ma 300,000 kwadi ife talandira ndalama pano. Tisatengeke kaya akakupatsani landirani imene ndi msonkho wanu idani. Koma voti ili mutima. Kavotereni chitukuko, kavotereni chilungamo. DPP oye! Ndiye paliso ma MP shadow MP akuno tabwerani pano. Bangono bebani tufuna kunoko mutatikirako turafuna pamusi apa pali malo mutatikirako stadium timafuna stadium komanso njira pera kwachiosha kulibe tala kumeneko mutikozereko komanso anthu akugona ndi njala makumbukireko mwachangu pa 16 pano kuti moyo wawo ufewe anthu awo abwera koma ali ndi njala ziko. DPP oye! DPP oye! Chakati no tukula sembo mate. Makoseka kulandira chitukuko. Kasala makwesa chitukuko ndina mani bese sochipera chako shirira kuti chikhasa cha DPP kwa wina aliyense mokutalizana ndi ine mafumu ngakhale so a president yathu. Sili kufuna chipera chako shirira uzikokhala wengo shirira azimayi ayi kale wengo pangira skelo ayi chipera chako shirira mbega ya shikulu chipera chikutanga dalali kulu muno munchinji tikufuna kuti pamalatu pamati kwa pa 16 September kutiso chipeleleso ngati wamuja bali wapangira kale komanso ndifani bwetesa nsika pano paka mwento osati mosungira nkhuku ayi koma nsika wotantha akabwera malano asauloza ndiwo amene watikuzima makampini. DPP oye! Zonse zimene zapemphedwa pano zili m'masomphenyaja manifesto. Constituency ina iliyonse DPP boma la DPP litidzapereka 5 biliyoni kwacha ya chitukuko. Zitukuko zing'ono misewu kaya ndi zina mudzidzapanga nokha. DPP oye! Komanso constituency iliyonse tidzalandira 100,000 kwacha ya azimayi kuti apatsidwe ngongola yambe kutakataka. Komanso ndalama yofanana yomweyo idzaperekedwa kwa anyamata kuti nawonso aonepo yambira 100 miliyoni kwacha kwa azimayi, 100 miliyoni kwacha kwa chinyamata. Patsaka 5 constituency ino idzalandira ndalama pamodzi 25 biliyoni kwacha. Kodi ndiye kuti mudzakhala chimodzimodzi? Kodi pakutsaka 5 ndiye kuti achinyamata adzalandira 500
miliyoni kwacha kwadanyamata dzekhala chimodzimodzi komanso pachaka china chilichonse kudziperekedwa ndalama zokwanira 50 miliyoni kwacha za masewera. Kodi sitidzakhala ndi masewera apamwamba? TPP oye! Zimene zili mumu ndi za nkhaninkhani. Tiyeni tikavote bwino kunena kuti zitambasulidwe. TPP ikangolowa mboma sabata ya mawayi aprofesa amadziwa kokasodza chimanga nonse timukhala ndi chakudya kuno. TPP ikangolowa mboma kokula fetereza akukudziwa mmene zimakhalira adada ali mboma zonse zafetereka zikhala chimodzimodzi. Iwotu amadziwa kokula fetereza. Anzathu aja anatenga ndalama zathu akuti kukagula fetereza ku England, kukagula fetereza ku Buchara. Pali nzeru pamenepo. Atachoka yapo ali ayi tinalakwitsa anatenganso ndalama zino akapereka ku pharmacy. Kwati pali nzeru pamenepo. Mwana mmoja akagule mankhwala ku pharmacy mzipata zathu kukhale mankhwala. Iwo akagula fetereza. Futo lotenga munthu amene amagwira kuchipiku kugulitsa shuga. Angathe munthu agulitsa shuga kuti ayendetse boma? TPP oye! Tiyeni tisankhe anthu amene ali ndi experience. Aprofesa Peter Mutharika tikwadziwa enawa alephera ndikufuniraniza bwino zonse pamene mukukonzekera kukapereka voti yanu kwa Aprofesa Arthur Peter Mutharika. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.